USA gam a dingah hih a kisam pha mahmah hi ci-in hong piak tantan om ahih manin ah, mun khatah ka gen khit hang, hih pen mah tu sun in ah tom vei sung bek hong gen kik ding ing. Tua pen nung in ah, nung kum in ahi ZBCM, i lo, ZBCA pawlpi bup in ah khawmpi ah thugen dingin hong sam uh a, tua Kentucky ah hong pai in. Tua Kentucky ah biakpiakna hun ka neih laitak un tua biakinn gol mahmah a nei Mangkang pastor pa in ah, i biaknate la i sak ciangin, i lam ciangin hong en en in, naupang note, khangnote et ciang khawng in ah hong kap ahi ve. Kikhop a man ciah, "Sia, bang hang na kah hiam?" ka cih leh, kum 30, a beisa kum 30 lai in ah, hih biakinn sungah ko Mangkangte khangnote lam ziahziah in, music tum ziahziah in, naungekte kap ziahziah hi. Ahi hang tua ka muh loh sawtna pen kum 30 bang hi ta hi. Tu-in Zomite hih sungah music tum in lam in nong kah uh ciang tua lai hong phawksak ahih manin a kap mah hi ing ci. Ahih leh bang hang a no, i tengah khangno a bia ding om nawn lo hiam ka cih leh, ko nu le pate zong na mawh kha ung. Jesu pen up ding hi, gumpa hi cih ka sinsak uh hang a nungzuih ding pen tua zahin na gen kha lo hi zaw ung ci. Tua hangin a kikhawm ding om lo, a biakinnte uh a zuak uh kul. Ahi hang lehlamah ei Zomite adingin Pasian hong gelsak ahih man ei zong a kikhawm ding Mangkangte tam peuhmah leh hih bang kingah zo lo ding hi ven. Ei adingin Topa in ah, Pasian in ah biakinn goltak hong bawlsak ahih manin lungdam hang ei mate. Tua danin a hoih lamin kei bangin ngaihsun mai ing. Ahi hangin ni khat ni ciangin amau bangin i tate kiangah Pasian thu i piaksawn kei leh ei nam bang tawm lua liang ahih manin kum nih kum thum in zong a bei ziau zo ding hi hang ci ka hi vekin. Tua ahih manin ah tua pen i ngaihsutna phawk leng ut ka hih manin tua thu ka hong gen masa ahi hi. Lai Siangtho Korin masa, hi lo, Korin nihna a lian 2 a neu 12 panin ah Pasian kammal hong sim phot dih ning ei. Korin nihna a lian 2 a neu 12 panin ah hong simsuk ning in, 16 tan hong sim dih ka hi hi. Korin nihna a lian 2 a neu 12 ah, Khrih sangin lungdamna thu hilh dingin Troas khua ka tun ciangin, tua lai-ah nasep theih nadingin Topa in lampi hong honsak thu ka mu hi. Ahi zongin tua lai-ah i sanggampa Titus na om lo ahih manin ka lungsim om thei nawn lo, om thei lo hi. Tua ahih manin tua lai-ah om mite nusia-in Macedonia gam ka paisuak hi. Ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmah nading thu om hi. Hih teng zong ka deih mahmah, Pasian tungah lungdam mahmah nading thu om hi. Khrist tawh ka kipawlna hang un gualzawhna tawh Khrist a paina khempeuh ah Pasian in kote hong zuisak hi. Mun khempeuh ah paknamtui a kizelh bangin Khrist thutheihna a kizelsak dingin Pasian in kote hong zang hi. Hotkhiatna a ngah mite le a ngah lo mite lakah kote pen Khrist in Pasian tungah a piak paknamtui tawh ka kibang uh hi. Tua a nam pen thu um lo mite a dingin mi a sisak thei a nam khauh mahmah hi a, hotkhiatna a ngah mite a dingin mi a hingsak thei a namtui mahmah ahi hi. Hih nasepna a sem zo dingin kilawm, kua kilawm ahi hiam? Ahi zongin kote pen van ginna tum lo a zuak mite tawh a kibang ahi Pasian thu a gen mawkmawk midangte bang ka hi kei uh a, Pasian in a nasem dingin kote hong sawl ahih manin Khrist nasem hihna tawh ama mai-ah lungsim takpi tawh thu gen ka hi uh hi. A kammal Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in pen ka ngaihsutna Korin, ka ngaihsut ciang Korin i cih pen a beisa hun ah na om takpi a, a iang tu laitakin om nawn lo hi. Korin pen Athens tum lampangin mile 40 kim khawngah a na om in, a iang tu lai lianin bel Korin pen a om lian nawn lo hi. A iangin a beisa hun ah bel om takpi hi ci a cetna ding tampi tak zong, Lai Siangtho ahi zongin, laibute ahi zongin, mipil tampi takte a panin Korin khua na om takpi hi ci i muh theihna ding tampi tak om hi. A iang tu laitakin Korin khua bang hangah om lo hiam? Laibu khat ka simkhakna ah Eden huan tawh a kibang nam khat hi ci ziau e. Bang hang hiam i cih leh Korin khua pen zawlsaina khua ahih manin, numei pasal paktatna khua ahih manin, tua Korin khua ah mi a picing a kum a ham ci ni, kum 18 panin a tunglam siah pen Mangkang pau hong zang leng a virgin a om dingah a kituat lo khua hi ci ta zen uh hi. Zawlsai khua hi. Tua ahih manin mawhna a gol mahmah, Pasian in a zaknop loh mawhna nakpitakin a kibawlna khua ahih manin, tua hangin Pasian in Korin khua pen leitungah a phiat mang hi ci ziau lel uh hi. A lamdangpi khat hi. Tua ahih manin Korin a kicih limlim ciangin, tua lai-in Korin a kicih ciangin mite i ngaihsutna, aw, paktat khua hi ei. Numei le pasal mawhna a kibawlna khua hi ei, ci-in a sia lamin ngaihsutna uh pai ziauziau ci. Ei Zomite khua pawlkhat bang zong a kigen ciangin ah i lungsim khatah i ngaihsutna om va om a te. Na ci uh na. Hei lei, khang ci le bang a suak tam. Hei lei. Ko Lamka lam om va siapa in thei in cin. Singngat a kici khua khat om ahi. Singngat mi, Singngat a kigen limlim le mite i ngaihsutna special cih khat. Dawkpah lian e, bang hang hiam i cih leh Singngat ah hotel ah niangtui na dawn leh special na cih leh cikhum tawm hel beh uh i ziak lele, tua hanga special. Tua ahih mana Singngat a kici limlim le mite i ngaihsutna special cih khat. Khua i gen limlim ciang i ngaihsutna tua bang lianin, tua la kim lai-in Korin cih a kigen limlim ciang mite i ngaihsutna ah, aw, mawhna bawlna khua hi cih a ngaihsutna aw, tampah lian ci. Tua zah a khua a gina lo khat ahi ve. A gina loh dan pen pasian tampi a neihte lakah pasian nih bang thupi tuat mahmah, tua a pasiante uh pen the goddess of lust and the goddess of fertility kici khat. Pasian nih thupi sim mahmah. Tua pasian khat pen bia dingin a lungkim mahmah le numei pasal hong ki-itsak, kiteng maw kiteng lo cih om vet lo. Tua pasian khat pen bek leuleu dingin tua pasian pen a lungkim le hong lumkhawmsak, hong kikhawlsak, numei pasal i a siangsiangin gen mai ni ei, nupa mawhna hong bawlsakin tanu tapa tampi tak hong ngahsak ci lai uh hi. Tua Korin khua pen siampina a sem numei bekbek 2000 bang omin, tua a khua mualtung khatah biakpiakna inn a gol mahmah omin, tua biakpiakna sungah sun ciangin ah numeite in tua biakpiakna siampina sem uh, a hiang zan ciangin hotel sungah va kizuak sim thei uh. Tua zah a khua a gina lo khat hi. A gina loh dan pen sawltak Paul in zong gen a, Khristian a hong suah nung, tapidaw a hong suah khit uh ciang zong a nu tawh mawhna, numei pasal mawhna a bawlna om uh hi ci ta zen. Denin nekkhawm i siapa in ah hong awm in, tua nekkhawm bang zong Korin khua ah ciamnuihna tawh a zat uh hi ta zen ahi ve. Tua zah a mawhna a kibawlna khua khat hi. A hiang tua zah a mawhna a kibawlna khua khat ah pen sawltak Paul in ko bel mi khempeuh a mawh khin zo zongin ah Jesu gim ka nam uh hi ci lian. Lamdang a sa ngiat ka hi ve ken. Mi in tua danin hih hi, ken zong tua dan hih lian ning cihte peuhmah sawltak Paul i ngaihsutna sungah om lo hi. Amen. Tua ahih manin ah mite mawh khin zo hi, numei khempeuh mawh khin zo hi, pasal khempeuh mawh khin zo hi. A hiang tua mawhna khuapi sungah kei bel Jesu gim a nam hi ngei a ci thei dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua hi ei. Lai Siangtho sungah Philippi a lian 2 a neu 15na, no thu um mite pen aksi bangin a tang na hi uh hi. Aksi bang hun ciang kimu hiam? A mial ciang. Bang hun ciang kimu phadiak hiam? A mial zawh peuh le aksi dawk e. Tua ahih manin leitung pen a siat zawh peuh le Pasian ta i hihna mite in hong mu pha deuhdeuh ding uh hi zaw ahi. A hiang tu lai-in khangno pawlkhat bel, ei, i lawmte in zong tua dan hih ziau, ei ciah in zong tua dan hih ziau ni ei, tua dan pa, tua pai uh ei zong pai ziau ni ei, tua dawn uh en zong dawn ziau ni ei, mi pai dan tawh pai lo zaw in leitung pen a siat le i Jesu neihna pen mi in a muh ding uh hi zaw hi. Tua pen i thulu ah Khristian a picingte i nuntakna ding hi zaw ahi. Amen, amen. Hih ci-in na ngaihsun pak leucin ka lungtang hong deng hong khoih ngiat Daniel le a lawmte ahi Sadrak, Mesak, Abednego te i nuntakna ka ngaihsut uh ci kei hong zo ngingei ahi. Bang hang hiam i cih leh en aw, Babylon te pen Jerusalem ah va pai un, salmat galmat ah va pai un, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego le mi tampi, mihonpi khat mah Babylon gamah paipih uh ei ve. Lai Siangtho siamte na gen uh leh a KM danin 2700 kim khawng hi ding hi ci ta zen ve uh. Tua lai khe tawh kipai ngekngek hi ven. Vanleng la om lo, mawtaw la om lo. Babylon te in ah Daniel le a lawmte KM 2700 khawng a gam uh a paipih un. Ahi hang tua laitakah en aw, na ngai va le. Babylon gam a tun uh ciang a min uh zong laih lai uh hi. A min uh pen, en aw, a Hebrew min pen, Daniel pen Pasian ka thukhenpa hi, ci hi in. Ahi hang Babylon a tun ciang Belteshazzar ci un, Pasian in a deihsak ngiat ci-in a min laihsak uh hi. Tua khit ciangin Hanania pen Pasian hong hehpihpa hi cihna in Babylon a tun ciang Sadrak in khel uh a, Sadrak i cih pen bang gelna hiam i cih leh mawhna sila cihna hi ta zen hi. Tua khit ciang Misael i cih pen Pasian a pan hong pai, Pasian a pan ka ngah cihna hi. Ahi hang Babylon a tun ciangin Mesak in laihsak un, leitung Venus panin a hong pai Pasian ci-in a min laihsak uh hi. A Pasian min bekbek uh tawh a min uh laih uh. Tua khit ciangin Azaria pen Pasian hong huhpa hi cihna hi. Ahi hang Babylon gam a tun ciangin Abednego in a min na laih uh a, tua pen Nebo i sila. A lamdang ka sak ngiat en aw. A minte uh Babylon te Pasian min vive tawh a laih uh hangin a sungah a Pasian uh kuaman laih zo lo hi. Amen. Tua pen lamdang a sak ngiat ka hi ve ken. Ei mi pawlkhat bel ka zinzin a Kawlgam ahi zongin, India lam ahi zongin, pawlpi sungah nakpi taka panna nei-in, ahi hang khual a zin ciangin a gim bang tuam pahpah cih zong om thei lai. Nai 4 pawl cianga i ho le zong man nawn lo. A takpi a ka tuah khat hong gen ning ei. Manipur a Lamka ah khua khat kei zong ka phak khat vei mah zong ka sik lo, tua khua crusade dinga hong sam uh in. Ken pastor vive nga bang tonpi, hi lo, guk tonpi in kei tawh sak, hi lo, amau nga hi in kei tawh guk. Mawtaw khat a pai in, ken a mawtaw hawl, a hang bel, a mawtaw neipa in hong zui leh, ta lo ka hih ciang ua, ken hawl ziau. Ahih leh tua cialpi bawl a ka paina ding khuate i a chairman pa ahi in hong phone in, "Sia, ka khua uh hong pai ngei lo na hih ciangin, lai-atpipa note a la dingin, zing ciangin zingsang a manlang mahmah in hong pai ding hi," hong ci. "Aw, amah bek mah hong paisak aw, tua hi kei leh ka mawtaw a ta lo ding hi. Mi sagih tut theihna hi ko, mi guk phak in," ci-in. Tua lai-atpipa zong hong pai dan hi zingsang a. Tua hi cianga ko ka inn uah nai 10 dong na ngak, hong pai vet lo. Ka phone ciang, "Man dek i ngei sia hong na ngak lai vo," ci. Siapa in Lamka thei mahmah in cin. New Lamka tai, ngak zo lo ka hih ciang tai to in tua Tedim Road. Lamka khua a lampi a hoih mahmah pen Tedim Road hi sia hi. Tedim tua dan a tun loh hang. Tua pen Tedim Road a na tai to in tua Lanva a lei kici om ven tua tungah na ngak e. Na man dek na ko inn pan na taikhia ung tua Tedim Road ah leipi tungah hong ngak uh ngei maw? Man i ngei, man i ngei sia. Mawtaw neu khat tawh hong tai to i ngei ci. Ka mawtaw sung hong lut ciah zugim hong nam. A lai-atpipa uh. Ka tai to uh ciah mawtaw hong kham dihdih lai. Hong lawgawp ahih cianga pastor dinga ka tonpihte in vuak gawp dih hi lo hiam sia ci. Na vuak uh leh hong ki-order lo dih ahi maw ci cianga vua ngam lo a luak zong hahsak lai uh e amau. Ahi hang a khua uh ka tun ciah nitak a program pen hong kipan ta ih ciah amah pen a conductor a hong ding lailai e. A zugim nampi tawh. Kei om thei ngiat lo. Sia. Zing ciah bel conductor na ken zong, ken hong kop lel mai ning ei. Na khua a lai-atpipa hi-in, a khua a kilaih ih ciangin na gim tuam cih mawk pen Jesu om lo hi. Na maitangah hong gen ing ei ka cih leh heh ai ve. Heh in ai ang a nunggual a na tu den in nuihna di bawl leng zong nui vet lo. Hong en den. Ahi hang gupkhiatna thu ka gen leh hong mansiam hong piangthak in a hong it pen hi den ahi. Tua nungsang a mun a kilaih hang a sungah Pasian pen kilaih zo nawn lo hi bangmah in. Tua hi ei, hihte zong maw. En dih aw. KM 2700 ah zu a dawn phial zongun, bangbang na hoih lo a sem zongun a khua tuite in mu lo dih hi ven. Ahi hang tua mi khempeuh in a muh lohna zong Pasian in hong mu hi cih tel lua uh ahih manin ah tua bang bawl thei lo hi. Amen. Tua ahih manin i om omna ah Pasian gim a namsak vauvau dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. I tua cih kei le pen i mailam nuntakna ken tua dan ngaihsunsun veng aw. Ei nu le pate peuhmah Jesu gim i inn sungah i nam zawh kei leh i tate a hoih lampi kikawkmuh zo nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amau ei sang pil. En aw, leitung pilna tawh na tu na tate kiangah thu na gen thei kei phial zongin na nuntakna ah Jesu gim nam peuh leh i tate in tua hong mu le uh hong pialsan lo ding uh hi a ci kai ve kei bang. Pawlkhatte ka pa'n thu a gengen pong hang, ka pa biakpiakna sungah a lamlam pong hang, a nuntakna tel lua ing hong cih ciang hong ne zo lo hi zaw hi. Tua ahih manin a muhna uh ah i Jesu neih takpi pen hong mu le uh amau zong tua i Jesu neih pen lam pialsan lo ding a um ka hih manin i om omna ah Jesu gim a nam vauvau dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Amen. Tua hi va om aw i nuntakna, Khristian nuntakna i cih limlim pen tua hi. Sawltak Paul ken thupi ka sak ngiat pen en aw. Mite in ah sawltak Paul pen sawltak zong hi lo hi. Lai Siangtho den a kong simna a nuai lam simsuk lecin eite peuhmah sumbawlna hong zang hi lel hi ci lai uh ei Korinte in. Hih pa pen Pasian pan hi kei, sumbawlna ah a hong zang hi lel hi. Hih pa a kinei hi a cih uh ciang amah in bang gen hiam? Kote pen midang pawlkhat bangin Pasian thu pen sumbawlna tawh a zang ziauziau hi kei ung. Hong gen suk. Tua zah a gensiat lai uh a ei khawng hi leh hih zah a Pasian na kisem buang, gensiatna teng, bawlsiatna teng, hihte khua bel thu gen nawn peuhmah kei ning ei ci uh thuai dih ei. Ahi hangin aman bang ci hiam i cih leh, en aw, hih ci hong gen ei, Khrist tawh ka kipawlna hangin gualzawhna tawh Khrist in ka paina peuh ah Pasian in kote hong kizuihpih hi. En aw, khatna a gen pen hong sim kik, ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmah nading thu om hi. Ci kiukiau ve aw. Hih mun takah lungdam koh cih pen baih lo hi. Min hong gensia thapai. Sumbawlna peuh hong zang hi e, Pasian nasem takpi zong hi kei a cihna munah aman bang ci hiam i cih leh Pasian tungah lungdam mahmah nading thu om hi. Mite na mukhial zongin aman a Pasian a muhna khial lo ahih mana tua hi ve aw mate. Min bangbang a gen zongin i Pasian muhna man leh hi lel mai ve aw. A hong koihna mun tel leng hi lel mai ve aw. Tua ahih manin mite in bangbang gen zongin Topa tungah lungdam ko ding, lungdam ko ding nei ing a ci zo ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Mite tungah lungdam na ko zo kei zongin Topa tungah lungdam a ko ko zo dingin Topa in leitung a hauhna ahi zongin, kha sung a hauhna ahi zongin hong pia kim ta hen. Tua khit teh Paul in bang gen ahi hiam i cih leh, ka paipaina uh ah mite in hong gensia phial zongin hong zui-in Khrist gim hong namsak hi ci ta zen. Hih pen Lai Siangtho siamte in a gen uh ciah The Roman Triumphs a kici khat. Nidangin Rome galkapte pen leitung a uk ahi ve maw? Leitung a uk in, en aw, gal sim dingah a pai uh ciang, gal va sim un a gualzawh uh ciangin galkap a gualzote Rome khuapi hong tun uh ciang pai un, mipi hih lamah zong ding, hih lamah zong ding, amau, en aw, galkap a gualzote a lai hong pai in paknamtui a na theh dan uh ahi ve mipi in Rome khuapi ah. Tua pen nang namtui dih hi ven. A gualzote a din. Ahi hang a galmatte a din bangzah ta in a man a tam zongin namtui vet lo dih hi. Bang hang hiam i cih leh a gualzo galkapte pen zing ciangin ah promotion zong ngah ding, hih tengah aksi zong om kha thei, sahang lu zong om kha thei, ahi hang hih teng a galmatte uh zing ciang khawngah a si dihte a din a man tam pen a kitheh hang namsia ta buang din um mai veng. Tua ahih manin Sawltak Paul in ko pen Eno, nuntakna a neihte a dingin a khauh mahmah Khrist gimnamtui ka hi uh a, sihna, tua Pasian thu a um lote a dingin bel sihna gim a nam ka hi uh ci ziau mai uh. Pasian a kipahpihte a dingin nuntakna ka pia uh a, a deih lote a dingin bel tua zahta in ci tangtang kei lel ung ci nuam dan hi uh. Tua hi lel vaw. Tua ahih manin eno, hih pa thupi ka sa, USA ah pastor conference khat om in, tua pastor khat Wegils a kici gamdang panin ah na pai in pastor bekbek 300 kim khawng khawmpi ahi ve. Amah pen na tung manlang in hotel ah kisil in kihah in tua ciah a lawmte tung nai vet lo. Amah zong hotel sung pan, hotel tung pan tuaksuk in hotel nung lamah garden om hi ven, paak zong namkim om in tuate lakah na vak in paak pawlkhat na lo in na nam, na lo in na nam. Tua hi ciangah amah zong va lunglut lua in a lawm teng khempeuh na tung kim un biakpiakna, biakinn sungah na lut uh. Aman zong a phawk ciah, ei, ka nai tungah kahto in a bek laina Lai Siangtho guang in biakinn sungah lut ciang amah mundi bek Pastor Wegils ci-in a kitak in kisuang peuhmah in va pai in va tu. A tut lian le a kiangah pastor khat in, lawm, nong lut hak mahmah hangin, nong zekai hangin koi a hong kipan na hiam cih hong tel ing ci. Wegils in, ken la nang hong tel lo, koi gam pan na hiam cih la hong tel lo. Kei a koi ci dan hong tel na hiam a cih leh, koi gam pan na hiam cih pen hong tel keng, a ing tu lian a koi hong kipan na hiam cih hong tel ing. Kei tu lian koi hong kipan ka hiam a cih leh, paak huan a hong kipan hi teh. Bang hang paak huan a hong kipan cih hong tel na hiam cih leh, paak gimnam hi ve cin. Paak huan a kipante paak gimnam takpi uh hi ei. Amen. Tua ahih manin Jesu a kipante Jesu gim i nam loh a phamawh hi ei. Jesu cici tabuang i a gim i nam kei leh mi in hong nam zo lo takpi uh hi. Hong sang zo lo hi maw. Tua ahih manin sawltak Paul pen mi khempeuh in a gensia zongin a sang zo kei zongun Jesu gim a nam di zah in nam veve. Tua hi ta zen ve aw. Tua leh bang hanga gimnam cih hong gen dih diam? En aw, Pasian nasepna pen bangzah ta nuamsa na hiam, Sia Thang Pu aw, hong kici leh, oi, kei ka pa khanga Pasian na a sem ka hi ve aw. Ka pa'n kum 36 mahmah evangelist na a sep khit ciah ken amah banah evangelist a sem ka hi ve. Pasian nasemte pen Kawlgam India i telsa, a khasum a tawm uh theihsa, i noih a kiteng ngei lo. Quarter bang hong pia un, hih lamah niangtui i tut leh khat lamin a va sik ciah tua lamah na bua ziau e. Ahi hang Topa in hong lamsang in, inn a man piak ahi phial zongin ah, mi in hong piaksak ahi phial zongin, inn hoih nono khawng kiteng zo ta, mawtaw khawng ah zong kitai ziauziau ta e maw. Tuate hang Pasian na ka sep nuam lua ing ci dih ka hi ve kei bel. Ahi hang sawltak Paul in tuate peuhmah gen loin Pasian nasep pen nuam a sak dan paak nam gim a namtui tawh tuat lel ve aw. Amen, amen. Ahi hang bang hanga a nam cih hong gen dih hiam i cih leh, a nam a kici limlim maw, midang kiangah kigen sawn thei lo hi. Kei kong pai dek a, en aw, hotel pana a namtui khat hong kikap vauvau ka. A siapa a nam hong hilh pak ning ei. Sia, a nam hong gen ning ei. A nam lian pen siapa hilh thei lo ka hi ve maw. Na tel un a. A nam kici pen a nam mahmah hang a nam hi lian hi cin mi kihilh sawn thei vet lo hi. Ahi hang kuaten thei, a kinuh a kikapte bekin thei uh hi. Ngai a lai le tua le Jesu gim kuate nam thei di. Mi gen a a za phek hi lo a, a tel a a nei tektekte bek mah Jesu gim a kinam thei hi ei. A nam vauvau zah di donga Jesu a nei zo din Topan mimal kim thupha hong pia hen. Tua khitteh nam a kici limlim pen maw, a nam lian midang kiang a gen thei lo hang na kianga tute nak zak lo zen uh. Na ci uh na. Tuibuk bang muam lai zang lecin na kianga ten nak tel dih uh hi ven. Ken tuibuk muam veng e lawm cih kul lo. Amau nak tel lua uh e maw. Tua pen bang gen na hiam i cih leh Jesu a nei takpite i kim i kianga ten tel lo zen uh. Ei gen kul lo, i nuntakna sung pan hih pan hih nun Jesu nei hi cih hong tel lua uh. Lai Siangtho bang gen hiam i cih leh mual tunga khua om pen kisel thei lo hi ci ngeu ta ngial e. Amen, amen. Na neih Jesu mite muhna ah a muh loh nadingun selcip koihcip cih bang om thei lo hi. Na nam mite in a zak ding kisam hi. Tua a nam zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit teh hih i nam pen, dena kong gen khit ah, i tu i tate, i tanote, i inn sungah ahi zongin, i nasepna ahi zongin, a zak kei peuhmah uh leh hih Jesu hong lunggulhsak zo lo ding uh hi. Bang hang hiam i cih leh, leitung a khangto penpen le a hau penpen gamah om cin a, na ta pilna nang tel zo lo, ken tel zo lo. Tua ahih manin na Jesu neih pen na nuntakna sungah a muh bek dingin nungta lecin tua in a nuntakna uh bawl hamtang ding hi. Amen. Tua ahih manin hih tengah bangci nam ding hiam cih khat hong gen leng en aw. Hih tengah chair thum hong koih pak in ah, Mangkangte khat in a thugenna a zat hi in, a iang amau bel ei namte tawh kibang lo ahih manin ken ei tawh a kituak dingin ah kong gensak hi tua lian pen. Chair thum hong koih in, chair khatna pen, en aw, Abraham. Abraham in pen Pasian upa cihtaka um ahi. En aw, a pai nading, a zot nading, a tun nading zong thei lo dongah Pasian in a sapna pen zui ziau mawk hi ei tua pa in. Pasian it a cih a it. A nuntakna in zong it, a sunglam pan zong it. Tua ahih ciangah aman tua zah Pasian it ahih ciangah tapa hong nei, Isaac. Isaac a hong nei ciang, Isaac in pen a pa Pasian pen a pa nuntakna pan mu ahih manin a pa zah in um ahi ve. Hih tegel a Pasian upna pial lo. Tua khit ciang hih pan zong Pasian up a cihtaka um ahih ciangah ta hong nei in, Jacob hong nei in, a ta Jacob in zong a pa Pasian a nuntakna mu a, a pu nuntakna zong mu ahih manin, a pa le a pu Pasian a gimnam vauvau za den ahih manin, amaute Pasian panin mundang a pial lo hi. Hih khang thum teng buai vet lo. En lecin Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian kici hi. Ahi hang en aw, Damkhuathang Pasian, a tapa Pasian, a tupa Pasian, a kici zo lai tam ci ahi ve ka buai kei. Tua hi kei leh bel a fail ka hi mai ve ka nuntakna sungah. I siapa zong, a upa, Pa Kam Haute khawng khanga panin Pasian na na sem. A iang tun a tate khanga a sem lai tam cih pen hi vaw i ngaihsut ding. En aw, hi ci nen leng. David, chair khatna hong hisak leuleu leng. David, ka lungtang bang a pulian mi ka mu hi ci ve maw Pasian in. David in Pasian tel mahmah e. Pasian lungtang zong tel e. Bang a cih ciang Pasian nuam a, bang a cih ciang nuam lo hiam cih zong tel. A iang Pasian tel napi-in a nuntakna ah mawhna bawl thapai ahi ve hih pan. Mawhna bawl, en aw, ya, mawhna bawl bawl in David in Pasian, Pasian cici napi-in mawhna tawh numei nu pasal mawhna bawl den ahih ciang aman ta hong nei in a tapa min Solomon. Solomon in pen a pa Pasian upzia nak tel lua e. Tua ahih manin a pa sangin mawhna tam hong bawl zaw, mawhna tam bawl zaw pa in ta a hong neih ciang, Rehoboam a hong neih ciang, hih pa hun peuhmah in Israel gamah Pasian kibia nawn lo hi. Lauhuai sa ngei kei bangin. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih a Pasian Jesu gim a nam vauvau pen hih a ten a zak kei peuhmah leh a thumna bel buai lo ding hi mai. Kingaihsut zo lo hi ta. Mangkangte zong tua lian uh ahi ve. Khristian hi un, Pasian tel mahmah, thei mahmah. Ahi hangin tua pastor pa ka hopihna, ko Khristian hi ung, Pasian tel mah ung. Ahi hang tua ka Pasian ka tel zah un ka tate uh i nuntakna ah, ka nuntakna sung ka tate in tua ka Pasian neih hong mu zo lo hi. A muh loh ciang bel a khang thumna ah biakinn a pai ding zong om nawn lo cihna hi ta ve. Tua ahih manin ei Zomite sungah tua a om loh nadingin nu le pate zongin, khangnote zong, Pasian a neite in Jesu gim namsak vauvau ding hi hang. Tua hi kei leh ei mi phadiak bang kitawm lua liang ahih ciang mang baih lua ding hi. Ken nam bawlna lian taktak pen hi ciah ci ka ve, thauvui thautang hi loin Jesu hi. Amen. Tua hi ei. I khua i tui, i gam i tui in galphum ah thauvui thautang tawh i nawk hun zong om kha mah inteh, a kisap bangin. Ahi hangin na khang, na nam, na bawl ut takpi leh Jesu gim nam vauvau dingin Jesu min tawh kong ngen hi. Tua hi, tua hi kei leh bel kibawl zo. Israel-te i hamsatna tua lian ei ve, hong gen ning aw. Lai Siangtho in tua ka thugen hong gen hi ei. Na ngai dih uh, Joshua a lian 24. Joshua a lian 24 ah Israel-te zong tua buai, 15, 16 hong sim ning ei. Joshua a lian 24, a neu 15, 16. Na zakzaksa uh thu hi e, ahi hang tu sunin etdan dang khatin en leng. Topa na nasep nop kei ding uh leh gungal khat a a na na sepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite pasian ahi zongin a na na sepsak ding peuhmah uh tu-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. En aw. No kua na hiam na sep ding uh teel un. Joshua in pa a hihpih tampite lakah a gen ahi ve maw? Tua ciangin Israel mi pate in a dawnkikna bang hiam na ngai uh. A dawnkikna lian pen maw? A neu 16 ah hong sim ning ei. Tua ciangin mite in dawngin a dang pasiante na a sem dingin Topa nusiat ding ka ngaihsun ngei kei ding uh hi. Hih ciangah hoih lua e. Joshua in kua na sem ding, na pu na pate na biak uh Amorte pasiante na peuh sem ding maw? Ahi hang kei le ka innkuante na sep ding bel ken khensat khin zo ta ing, Pasian na sem ding. No kua a, a cih uh ciangin ah Israel mite in zong, ko zong Pasian a taisan dingin, Pasian dang na sem dingin ngap peuhmah keng, Pasian na mah sem nung ei. Pasian na hong sem takpi uh. Ahi hang Joshua a lian 24, 31 hong sim leuleu ning aw. Na ngai ve le, 31na ah, 31 ah, Joshua khang sung le Joshua sangin sau a nungta zaw upate khempeuh khang sungin Israel mite in Topa na sem, Israel mite a dingin Topa in a sepsak khempeuh a thei uh hi. Wow. En aw, Joshua in pen kua na sem ding no, khensat un, ken le ka innkuanten bel Pasian na. Ahih leh tua mipite in zong ko zong Pasian na. Ahih leh Joshua hong si ta. A sih hangin ah Joshua dam lai-a Pasian in na lamdang a bawl a mit tektek uh a mute i nuntak sung bel Pasian na hong sem uh ahi ve. Ahi hangin a banah Thukhente ahi a lian 2na a neu 10 hong sim ding aw. A banah na ngen uh. Thukhente a lian 2 a neu 10. Limtak hong na ngaihsan uh, ka thugen a man dek ka hi. Tua ciangin tua khanga mite khempeuh zong si khin uh a, amaute khit ciangin Topa hitaleh Israel ta dingin a septe hitaleh a thei lo khangthak hong piang uh hi. A pu a pate hun lai-in bel Pasian na mah na sem tangtang mah uh hi. Ahi hang tua a pu a pate hong sih khit ciah Pasian in na lamdang Israel ta dingin a sep a mit uh tawh a mu lote khang ciangin Pasian na a sem ding zong om nawn lo uh. Ei Zomite sungah tua dan a om khak ding ken lau mahmah ing. En aw, i gama Pasian thu hong lut in kum 116 bang hi ta. Tua hih tengah USA na ten pen nang hang hi lo ahi maw? Na inn sunga na nu na pa i thungetngetna hangah hih ciang a tung hi lai hang. Kei bang zong hi lua ing. Ahi hang kei thungetngetna hangin ka tate bangtan a tung mah uh tam cih pen hi ta hi ve tua. Pasian in pen tua tavuan pen nang khutah kei khutah hong nga hi ta. I tate mailam ding pen ei khut sungah om ei. Topa nong koih ei. Aman direct a i tate hong kepsak lo ding. Ei i thungetna le ei i Jesu gimnamna panin i taten Pasian hong zui ziau ding uh hi. Tua ahih manin Topa aw, ka nuntakna sungah nang kong kisam hi. Nang bek mah hi teh. Nang bek hi.